Azul fell-awen i widak i ɣ-d-yettwalin, tanemmirt-nwen mi tellam yid-neɣ. Ansuf yes-wen, ad nebdu ameslay ihi di tedwilt-nneɣ Awal aẓidan. Asentel n wass-agi, ahat d wayen ara wen-d-imeslayen. Acimi? Axaṭer asentel ɣef lferḥ, s tefransist la joie. Dɣa asentel-agi, ulac amdan ur nebɣi ara ad yefreḥ, neɣ akka? Ahat même si zik, tayemmat, d acu i tettmenni? Ad twali dderya-ines ferḥen dima. Kan ad nmuqel amawal, d acu i d-yeqqar ɣef lferḥ, neɣ la joie, d acu-tt la joie? Ahat nezmer ad nini di daxel-inek, akkenni izdeɣ-ik yiwen uḥulfu, neɣ aḥulfu yettreyyiḥen akkagi allaɣ-ik, neɣ yettreyyiḥen liḥala-inek, s tefransist, un bien-être moral intérieur, hein. Yewɛer amek akka ara t-id-naf unamek-is deg umawal, lameɛna nezmer ad d-nefk amedya anda amdan iferreḥ, hein. D acu yessefraḥen amdan? Ahat yiwen ma yexdem tameɣra, aṭas n lɣaci qqaren ixdem lferḥ, hein. Tameɣra tuɣal d lweqt n lferḥ, neɣ akka? Ad d-tɛerḍeḍ lɣaci, ɣur-k aṭas inebgawen, u di tmeɣra yella argaz d tmeṭṭut, donc isli d tislit, di tmurt n Leqbayel, lweqt-agi n tmeɣra, dɣa ma d-leḥqu unebdu neɣ ṣṣif, dinna twaliḍ tamurt n Leqbayel akk amek akkenni tenneqlab, ma tebɣam ad d-nini awal-agi, timeɣriwin sya u sya, ad teslem i tkeryas yettṣunin di yal amkan, lɣaci ferḥen, iḍebbalen, awi-d les musiciens, ma tebɣam, les artistes, i wakken, d acu i wakken? Ad d-nesbeggen lferḥ-nneɣ, i wakken ad nɛic lferḥ, ad nɛic la joie. Sidi Ṛebbi, umneɣ belli deg wul-is neɣ di lebɣi-ines yebɣa ad nefṛeḥ, yebɣa ad nɛic la joie. Lameɛna, amek ara tt-nɛic? Ansi d-tettekk la joie? Acu-t lɛinṣer-ines? D acu d ssebba n lferḥ? D acu ara yesferḥen? Nezmer ad nefk amedya nniḍen daɣenni, yiwen ma yesɛa amulli neɣ l'anniversaire, dɣa ma as-txedmem akka tameɣra, neɣ ad d-tezzim akk imeddukal-is, tawacult-is, ad as-txedmem un gâteau, ad terrem acḥal di leɛmer-is, akkagi s les chiffres, u ad as-txedmem tacemmaɛt, amek i qqaren s tefransist, on va souffler la bougie, hein. Bɣiɣ ad d-iniɣ belli lewqat-agi irkul d ayen i d-yettaken lehna deg wul, u d ayen yessefraḥen amdan. Lameɛna amek deg wawal n Sidi Ṛebbi ad naf lewqat n lferḥ, neɣ akka? Kan ad nwali agdud n At Isṛayil yettɛici lewqat n lferḥ, akka, d tajmaɛt, ma tebɣam, neɣ d agdud, qqaren-asent les joies communautaires, hein. Mi ara ruḥen, dɣa ad ruḥen ɣer lemqam ameqqran n Urucalim, anda d tameɣra d tameqqrant, ma d-awin iseflawen, ma xedmen akka asfel i wakken Sidi Ṛebbi ad sen-yeɛfu ddnub-nsen, neɣ asfel n lmakla, ayen akk yellan d asfel ad t-id-awin, tella deg-s tmeɣra, yella lweqt n lferḥ. Tagi d amedya i nezmer ad d-nawi, nezmer ad t-naf deg waṭas imukan di Tira Iqedsen. Nezmer ad d-nawi amedya nniḍen, asmi d-ffɣen wat Isṛayil di tektabt n Tuffɣa, ixef wis 15, nezmer ad d-nɣer dinna yiwen, ma tebɣam, n ccna, neɣ yiwet n tmedyazt, imi yettusemma, neɣ yuɣal mechur di Tira Iqedsen, semman-as tamedyazt n Meryem, lwetma-s n Musa. Ccna-nni, am akken i d-ffɣen si tmurt n tkelwa, donc si tmurt n Maṣer, ferḥen, dɣa xedmen tameɣra, wwin-d ibenduyar, wwin-d ayen akk izemren ad d-ixedmen lmusiqa. Dɣa skecmen-d, ma tebɣam, neɣ xedmen-d aṭas n ṣṣdawi wakken ad ferḥen, u Meryem tura-d akken i s-qqaren l'hymne neɣ le cantique n Meryem, xedmen tameɣra i wakken ad ferḥen ɣef tuffɣa-nsen, ɣef tlelli ay d-wwin. Asmi xedmen tameɣra, imi d-ffɣen di tmurt n Maṣer, dɣa ɛacen lferḥ ihi d ameqqran, axaṭer wwin-d tilelli-nsen, 400 iseggasen n lweqt llan d iklan, neɣ n tkelwa, xedmen tameɣra, ɛacen lferḥ. Tagi mi qqaren lferḥ, akkenni agdud d ameqqran ixdem lferḥ. Lukan nwali daɣenni deg Ihellilen n Nnbi Dawed, ihḍer-d ɣef lferḥ, ahellil wis 16, ixef wis 16, taṣeddart tis 11, acu i d-yeqqar? Ihedder akka i Sidi Ṛebbi, yeqqar-as, ay d-tessekneḍ neɣ ay d-tbeggneḍ iberdan n tudert. Aṭas n lferḥ i yellan zdat n wudem-ik, aṭas n lbarakat n dayem i yellan ɣer tama-k tayeffust. Netta dɣa, dagi Dawed yesbeggen-d amek yella aṭas n lferḥ zdat n wudem n Sidi Ṛebbi, neɣ di la présence s tefransist, ma tettiliḍ zdat n Sidi Ṛebbi, Ṛebbi ad yeččar ul-ik d lferḥ. Anda naḍen, Dawed, Nnbi Dawed, neɣ agellid Dawed, deg Uhellil 122, acu i yeqqar? Yeqqar, ul-iw yeččur d lferḥ mi ara yi-d-inin ad nruḥ ar uxxam n Sidi Ṛebbi, ha? S tefransist, mon cœur est dans la joie quand on me dit, allons à la maison de l'Éternel, ha? Ad s-d-nɛawed s teqbaylit, ul-iw yeččur d lferḥ mi ara yi-d-inin ad nruḥ ar uxxam n Umeɣlal neɣ ar uxxam n Sidi Ṛebbi. Acu i yebɣa ad d-yini Dawed ihi? Ma tebɣiḍ ad tɛiceḍ lferḥ, ruḥ ar uxxam n Sidi Ṛebbi. Yella lferḥ, d tidet d Ṛebbi i t-id-yefkan, lameɛna deg uxxam-is daɣen yella lferḥ. Aṭas n watmaten ahat, neɣ aṭas n lɣaci ur ssinen ara d acu-t lferḥ ma ruḥen ɣer tmezgida. Netta dɣa ma ad truḥeḍ ɣer tmezgida, ad tẓalleḍ Ṛebbi d wakken ay d-yefk lferḥ, axaṭer lferḥ ad tɛiceḍ d wegdud n Sidi Ṛebbi, d twacult n Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi, ma ad d-yejmeɛ tarwa-s, ma ad d-yejmeɛ wid yettamnen yes, yerra-ten akken d yiwet n tfekka, akkenni tteswira i d-tefka Tira Iqedsen ɣef tmezgida, ad ɛicen lferḥ lwaḥid, ad ɛicen lferḥ jmiɛ, i wakken ad d-sbeggnen belli Ṛebbi yezdeɣ ulawen-nsen. Ihi, bɣiɣ lukan ad neǧǧ deg wulawen-nneɣ belli lferḥ-agi di Lɛehd Aqdim, Sidi Ṛebbi yefka-t-id i wid yettamnen yes. Uqbel ad nkemmel, ad nwali daɣenni asentel-agi n lferḥ, amek Sidi Ṛebbi i yebɣa ad t-nɛic di Lɛehd Ajdid, ad ken-ǧǧeɣ akka lweqt d awezlan, ad nuɣal ɣur-wen. Ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ ayen i xedmeɣ, ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ imi d Lmasiḥ ay tebɛeɣ. Ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ f ayen i xedmeɣ, ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ imi d Lmasiḥ ay tebɛeɣ, imi d Lmasiḥ ay tebɛeɣ. Yal webrid i s-yehwan yewwi-t, a nekk xtareɣ abrid-ik. Ya Ṛebbi, mel-asen tidet-ik, akken i tt-ẓriɣ nekkini. Yal webrid i s-yehwan yewwi-t, ya nekk xtareɣ abrid-ik. Ya Ṛebbi, mel-asen tidet-ik, akken i tt-ẓriɣ nekkini. Ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ f ayen i xedmeɣ, ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ imi d Lmasiḥ ay tebɛeɣ. Ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ f ayen i xedmeɣ, ur ndemmeɣ, xedmeɣ ur ndemmeɣ, imi d Lmasiḥ ay tebɛeɣ. Ɣer deffir ur ttuɣaleɣ, ad ayen yid-k ad qqimeɣ. Ayla n ddunit ad t-ǧǧeɣ, ay ttraǧu melmi ad k-ẓreɣ. Ɣer deffir ur ttuɣaleɣ, ad ayen yid-k ad qqimeɣ. Ayla n ddunit ad t-ǧǧeɣ, ay ttraǧu melmi ad k-ẓreɣ. Ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ f ayen i xedmeɣ. Ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ, imi d Lmasiḥ ay tebɛeɣ. Ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ f ayen i xedmeɣ. Ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ, imi d Lmasiḥ ay tebɛeɣ. Imi d Lmasiḥ ay tebɛeɣ. Ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ f ayen i xedmeɣ. Ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ, imi d Lmasiḥ ay tebɛeɣ. Ɣer deffir ur ttuɣaleɣ, ad ayen yid-k ad qqimeɣ. Ayla n ddunit ad t-ǧǧeɣ, ay ttraǧu melmi ad k-ẓreɣ. Ɣer deffir ur ttuɣaleɣ, ad ayen yid-k ad qqimeɣ. Ayla n ddunit ad t-ǧǧeɣ, ay ttraǧu melmi ad k-ẓreɣ. Ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ ayen i xedmeɣ. Ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ, imi d Lmasiḥ ay tebɛeɣ. Ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ f ayen i xedmeɣ. Ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ, imi d Lmasiḥ ay tebɛeɣ. Imi d Lmasiḥ ay tebɛeɣ. Imi d Lmasiḥ ay tebɛeɣ. Widak i ɣ-d-yettwalin, ihi, nuɣal-d ɣur-wen deg uḥric-agi wis sin, ad d-newwi ameslay neɣ awal ɣef usentel n lferḥ, neɣ s tefransist la joie. Acimi amdan yettqellib lferḥ? Acimi amdan yebɣa ad yefreḥ? Axaṭer d ayen i s-d-yettaken rraḥa, neɣ d ayen i s-d-yettaken le bien-être, akken qqaren s tefransist. Bɣiɣ kan ad d-nuɣal, ihi, amek awal n Sidi Ṛebbi yemmeslay-d ɣef usuji-agi. Lukan ad nmuqel di Lɛehd Ajdid amek Bulus s timmad-is, imi yura i tmezgida i yellan di temdint n Filipus di lweqt-nni. Ad d-nɣer deg ixef wis 4, taseddart tis 4. Am akken-nni yebɣa ad isenned aṭas ɣef teqsiṭ-agi-nni, neɣ ɣef temsalt-agi n lferḥ. Ad k-yeqqar, ferḥet dima deg Sidi Ṛebbi neɣ di Lmasiḥ. Ad s-d-ɛawdeɣ, ferḥet dima. D acu yebɣa ad d-yini? Yebɣa ad d-yini, ma yella tellam di Lmasiḥ, ma yella tettidirem liman di Lmasiḥ, ilaq-awen ad tferḥem, xaṭer Sidi Ṛebbi yefka-awen-d aṭas n lbarakat. Xaṭer Sidi Ṛebbi yefka-awen-d ṛṛeḥma-ines, dɣa d tin yellan, neɣ d tin yellan d lɛinṣer n lferḥ i ken-izedɣen. Nwali belli asentel-agi n lferḥ, yenna-t, yetna ara kan i tmezgida n Filibus, yenna-t daɣen i wat Ṛṛuman, yura-yasen deg yixef wis 15, taseddart tis 13, d acu sen-yenna? Yenna-yasen, asirem n Sidi Ṛebbi ad yeččar ad ken-yeččar, semḥet-iyi, di lferḥ akked talwit di liman neɣ di teflest-nwen, iwakken ad teččarem d asirem, u ad teččarem daɣenni d tazmert n Ṛṛuḥ Iqedsen. Dɣa, am akken yefka-yasen-d aṭas n tɣawsiwin dagi i d-yezzin ɣer lferḥ. Tamezwarut d asirem. Asirem, netta i d-yettaken lferḥ. Di lferḥ-nni tella daɣenni talwit. Di talwit-nni tella daɣen teflest neɣ liman, ha? U mi ara yili akk wannect-agi-nni, daɣen ula d asirem ad yernu. Annect-nni yettak-d neɣ yetteffeɣ-d si tezmert n Ṛṛuḥ Iqedsen. Twalam dagi belli Ṛṛuḥ Iqedsen yesɛa, ma tebɣam s tefransist, le rôle d ameqqran, ha? Yesɛa ccɣel d ameqqran i wakken ad ɣ-d-yefk lferḥ. Ihi ma yella ur tefriḥeḍ ara neɣ ixuṣṣ-ik lferḥ, ilaq-ak ad tsutreḍ i Ṛṛuḥ Iqedsen i wakken ad k-d-yefk lferḥ. Neɣ akka. Ihi, ad nwali belli Bulus iweṣṣa-yaɣ, iweṣṣa-yaɣ wakken ad nefṛeḥ dima di Lmasiḥ. Axaṭer aṭas n nneɛmat i ɣ-d-yefka, neɣ bɣiɣ ad d-iniɣ n ṛṛeḥmat i ɣ-d-yefka, aṭas n lbarakat, n lxirat i ɣ-d-yefka. Ihi nesɛa ssebbat, mačči d yiwet neɣ snat, s ara nefṛeḥ. U daɣen tella yiwet ihḍeṛ-d fell-as umceggeɛ Buṭrus di tebṛat-is tamezwarut, ixef amezwaru, taṣeddart-is 8 akked 9, netta dɣa ihḍeṛ-d ɣef ayen i nezmer ad s-nsemmi lferḥ n leslak. Lferḥ-agi n leslak, yal wi yiwen i d-ilulen d ajdid di Lmasiḥ, ilul-d si Ṛṛuḥ Iqedsen, Ṛebbi yettak-as-d lferḥ n leslak. Acimi? Axaṭer yella iɛac, ma tebɣim, ur yettusellek ara. Yella iɛac yebɛed ɣef Sidi Ṛebbi. Yella iɛac di lmut. Yeḥdaǧ ad ittusellek. Asmi yufa leslak, dɣa yufa lferḥ, yefṛeḥ s leslak-is. Nekki cfiɣ asmi yumneɣ s Lmasiḥ, lliɣ ttagadeɣ aṭas lmut. Lameɛna asmi i d-ufiɣ Lmasiḥ belli iweɛɛed-iyi tudert n dayem, xaṭer yenna-d, nekki i d tudert, nekki d ḥeggu n lmeytin, kra win umnen yes-i, urǧin ad yemmet, xas ma yella yemmut akka lmut n lǧetta-ines, lameɛna ad iɛic dima di ṛṛuḥ yid-i. U daɣen asmi ad d-yuɣal, d tidet numen belli ad nuɣal ɣer tudert yid-s. Ihi, din i yella lɛinṣer n lferḥ n leslak, ha? Buṭrus yenna-k, Lmasiḥ ur t-twalamt ara. Lameɛna tḥemmlem-t. Lameɛna daɣen tetteklem fell-as bla ma twalam-t. Yeččur-iken d lferḥ, d lferḥ n lɛaḍima-ines. I lferḥ-agi daɣen-nni, ulac ameslay i izemren ad t-id-yini, ha? Axaṭer, neɣ acimi, ɣef wannect-agi, neɣ ansi d-yekka wannect-agi, axaṭer yefka-yawen-d leslak-ines. Win yellan d iswi, d iswi n liman-nwen, neɣ d iswi n teflest-nwen. Ma yella tumneḍ belli Yasuɛ Lmasiḥ yemmut ɣef umidag, yeɛfa-yak ddnubat-ik, yekker-d si gar lmeytin, daɣen keččini yesseḥya-k-id yid-s, dɣa yefka-yak leslak. Ɣef wannect-nni, s leslak-nni d ay-d-yefka, ad ay-d-yefk lferḥ. Yella yiwen n lferḥ daɣen-nni nnaḍen, mi qqaren lferḥ n dayem, s tefransist isem-is la félicité. Acimi-t lferḥ-agi n dayem? Ad t-naf deg tektabt n Uweḥḥi. Taktabt n Uweḥḥi, ixef wis 19, taṣeddart tis 7 akked tis 8. D acu i iwala Yuḥenna deg uweḥḥi i s-d-yefka Sidi Ṛebbi? Ad s-yini, ameslay n Sidi Ṛebbi ad d-yeqqar, neɣ taṣeddart-nni ad d-teqqar, ferḥet, ččaret d lferḥ ameqqran, awit-d i Sidi Ṛebbi lferḥ neɣ leɛbada, axaṭer atan tetteddu-d tmeɣra n izimer, u daɣen-nni tin yellan d taxḍibt-is, d taxḍibt-is, dɣa thegga-d iman-is ɣer tmeɣra. Menhu-ten akk wannect-agi? Donc, d tamezgida i d taxḍibt n Lmasiḥ. Asmi ad d-yuɣal, ad tili tmeɣra d tameqqrant, lferḥ, neɣ mi qqaren la félicité s tefransist. Bɣiɣ a lukan yal ass ad tferḥem, u daɣenni ad ken-yeččar Sidi Ṛebbi d lferḥ n leslak-is. Ǧǧiɣ-awen lehna, ar tikkelt nniḍen.